Parlamentu Nasionál aprova ona lei protesaun ba labarik no joven sira husi risku. Atu proteje nafatin labarik sira iha Timor-Leste, tersa-feira ne'e, deputadu sira kinta lejizlatura iha Parlamentu Nasionál aprova ona projetu lei protesaun ba labarik no joven sira husi fatin risku. Projetu lei ne'e aprova ho votus a favór 36, kontra 0, abstensaun 0. Prezidente Komisaun F ne'ebé trata asuntu kona-ba saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, Noé Ximenes Bukatuir, ba jornalista sira kuarta-feira ne'e hateten, lei ne'e importante tebes, tanba sei regula no proteje labarik sira. Nune'e sidadaun sira labele viola labarik sira-nia direitu. Hanoin la hanesan iha buat rua, definisaun no idade ne'e. Agora, definisaun tuir lei ne'e, ita hakarak lei ne'e proteje ba labarik sira ne'ebé mak iha situasaun risku. Maibé depois de diskusaun ne'e la'o, iha tan fali hanoin seluk ne'ebé hakarak hatama mós iha ba lei ida-ne'e, liuliu lei ne'ebé mak hakarak engloba mós labarik sira hotu-hotu. Entaun buat ne'e kontraria ho ita-nia títulu lei ne'e rasik. Entaun la kondisaun ho títulu lei, entaun ami tenke dada malu to'o ohin loron. I finalmente ami konsege sai lian ida de'it, ou seja, ke alterasaun i agora ne'e di'ak. Aleinde ne'e, Prezidente Komisaun F rekomenda ba ministériu relevante sira permite ba Ministériu Solidariedade Sosiál presiza implementa tuir lei ne'ebé vigora ona. Enkuantu lei ne'ebé aprova ba joven sira hodi sai Estadu nia responsabilidade, maka hahú husi idade tinan 21 mai kraik, inklui bebé ne'ebé foin moris. Husu ba ministériu, liuliu parte sosiál nian, é ke implementa duni tuir lei ne'e, ne'e haruka. Tanba lei ne'e husi pontu de vista ami-nian, lejislatór, katak lei ne'e di'ak, di'ak loos. La hanesan ida foin fulan hira liubá ita halo diskusaun ne'e, maibé agora ne'e di'ak loos, entaun husu para atu implementa to'o agora. Lei ne'e karik aplika ba joven, mas mekanizmu Joven sira ne'ebé maka otas ne'e foin 21 anos. Por ezemplu, ha'u, sira ne'ebé otas seidauk 21 anos, maka sira komete sira problema sira-ne'e. Estadu iha devér morál atu proteje sira. Mas depois de sira 21 ba leten, to'o 23 anos, maka sira komete problema, ne'e Estadu mak responsabilidade. Artigu husi lei ne'e hamutuk 105. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.